Lamsogo haino hai Swrangchati TV channel o norok nugwi tongo ang Sushila Debbarma. Chwng phai sokbaikha Khowaini Baijalbari o. Lukurok norok jotono saimano, kaisa message mankha na sapta kaisa swkang je Debbarma bosongni malaimani panda eba puila malaimani panda songchajakna nai tongo hwnwi, phiyaba a panda songchajagwi tongkha tinini simino twrwk twrwk. Khwnao norok nugwi mannai, khwnao to Kokborok Day abo jotono saimano, hwnkhe khwna salmari o norok nugwi mannai salni simi hor porjonto Debbarma bosongni malaima panda. Au, abo malaima panda to chwng kwbangma nugo, kubuni bosongrokni bo, keboni ba hoda, keboni ba somaj hinwi. Phiyaba chwng Debbarma bosongni, Debbarma bosongni khwnayako, Debbarma bosongni malaima panda chwng khwnayako, Debbarma to tongo chwng sio hwnga khai, phiyaba chwng o jaga o baksa bujilaiya wnglai tonglaio je Debbarma bosongni malaima panda hinwi baksa sungo, question mark phaio. Agi rogo to chwng khwnai maya Debbarma bosongni malaimani panda eba Debbarma bosongbo hai malaima panda rok khaio haida hinwi bui chwngno swngo, chwng ground report rok nana thang phuru. Hwnkhe phiyaba chwng jeta press meet ni bisingtwi chwngno sakhlaimani je Debbarma bosong o panda luajinairok, o panda songchanairokni bwkhaktwi chwng sawi mankha, Debbarma bosongbo malaimani panda songchanai. A jaga phai hwnkhe norok jotono khwnanai, nuknai hinwi. Phiyaba chwng tabuk tei kisa kaham khe silaina nu, aboni bagwi chwng oro nukjak sikwrwngjwk song, rwngkwrwngjwk song, borokni bwkhaktwibo chwng khwnalainai ano. Puila mankha, oro jotono active, sabono se khangna sabono khangya, belai kheno hwnkhe chwng chini borom gwnangjwk Madam Sharmila Debbarma bai chwng kok salai nailaiano, luku hodani samung tangnairok bai. Puilano lamsogo bai. Oh, hambai. Acha, bahai khe phai sokbaikha sagari swkang obo se. Hambai, Swrangchati. Chwng phaimani hinkhe chini je ad hoc committee tongo, o jaga o angbo tongo, Debbarma bosongni malaima pandani. Hinkhe tini hinkhe chini preparation naina hinwi phailaimani, chwng stage rok nailaikha, tei o jaga exhibition bo wngnai chini traditional manwi rokno twiwi, hinkhe amorokno chwng nainani hinwi phaikha. Kaisa chini tini khana program ni bagwi tini chwng kisa malailai kok chaplaina bo tongo, hinkhe aboni bagwi chwng tabuk phai sokpaima ta oro. Acha, bai, bui to sungo nongni motu tamo, je Debbarma bosongbo panda amtwi hinwi bosong panda songchao, panda khlaiwi phunugo. O Debbarma bosong songchamani main uddesho? Main naharmung hwnkhe tei kubun juda juda je bosongrok borokbo abo hai khe kuthumlai khlai tongmo, amo haino chini bo sana thangkha hwnkhe aswk sal romwi jotoni bwkhao no tongwi tongmani je jotono no juda juda bosongni malaimani tongo, annually malaio bororok, bisio waisa kuthumlaio, kwbangma panda wnglaio, tei borom rwlaio, hwnkhe sinilaio khoroksa khoroksa no, hwnkhe thansa wnglaio ta, tamni gwdal laimung, kwrwng laimung wngo, hwnkhe chini Debbarma hwnkhe jotoni sai chini oro Tiprasa rokni bisingo jotoni sai kwbang hinwi hinjago, phiyaba chini abo hai khe chwng panda rokbo khlaijakya, chini kunu kaisa organization kwrwi aswk sal romwi jotoni bwkhao no kaisa tongmani je chwngbo bahai khlaiwi malailai mano bwla hinwi. Ka abo hai kwbangma bororokni muchungmani no kaisa tabuk bwthai wngwi bachakha, chwng thangnai kisa sal swkang kaisa committee, ad hoc committee tabuk abo khlaijakha, hwnkhe oboni no tabuk chwng puila luku bwskango nukjaknani bagwi 19 January khwna chwng oro Baijalbari o panda khlaina thangwi tongo. Hwnkhe kok khai oboni naharmung nwng thaichimo swngmani, obo chwng Debbarma rokni bisingo organize wngya wngwi tongmani, obono chwng organize wngnani, kuthum lainani abo se naharmung, kebo bai kaknani, kebono chaya sanani ba negative naharmung kwrwi chini, jesa kaisa chwng dopha hoda khai tongna hwnkhe puila nukhung nango, nukhungni borok rok kuthumna nango, hwnkhe nukhung tongkha khe se chwng hoda swnamwi mannai, hoda hwnkhe se chwng amchai swnam mannai, amchai ni ulo se chwng kaisa haste, haste ni ulo se chwng kaisa haktor wngwi mano. Hwnkhe aboni bagwi puila je unit nangmani abo chwng chini Debbarma rokni kaisa o unit kwrwi wngwi no omo hwnkhe kaisa unit, kwbangma tabuk Tripura Chubalai Buthu tongo, hwnkhe Bru rokni bo kaisa tongo. tongo, tei Jamatia hoda rokni, tei Noatia rokni bo chwng nugo. Amo hai chikon chikon to kwbangma no tongo, hwnkhe chini bo tongo, jotoni no tongo, abono tongmani je Debbarma rokni kwrwi aswk di. Hwnkhe tabuk obono chwngbo Debbarma rokbo chwng kaisa khlai lainani thangwi tongo. Obo chwng ahaino kwbangma bui negative uansukmung rokbo uansuklai tongo je kaklaio hwnwi, kaklaimani ya. Chwng kiching chwng kisa tamni kuthumlai nagra laimani se. Chwng Tiprasa ni to chwng kagwi thangmaya ble. Chwng kagwi thanani kok boya, kaknani uansukmung boya. Phiya ba chwng raglai nalainani. Chwng kiching chwng sinilai raglai nanani abo se chini naharmung hwnkhe. Tei kaisa hwnkhe preservation chini tamhinani kwcham kwbangma manwi khwnwi rok chini bisingo chini Debbarma rok simi je use khai phaimani amo hai manwi rok tongo. Amo rokno bo chwng teisa mwthangwi tisanani, abono khati narwknani o naharmungno bo chwng naharlainai. Rwchapmungni phano wngkha aborok bo, chini literature ayang side o bo chwng joto phaisingono naharwi bwskango thanai. Tamo hwnkhe omo initiative stage kwbangma chini derama koroma tongwi mano. Hwnkhe aboni bagwi puilao no chwng jotoni thani no nakarwi sanwi mano, chini puila chwng yapri semao kwbangma derama koroma tongwi mano, baksa no chwng ringjakya phano wngwi mano, omo hai rok wngwi mano, phiya ba jotono kha kuar khlaiwi chwngno cooperate khai khe chanai, obo chwng jotono samung charinani kaisa kaham naharmungno twi chwng yapri sema ba jotoni cooperation nango. Hambai. Hambai. Chwng haino hai malaikha, norokno chwng kok rimani tongo, chini mangpili ni bisingtwi chwng jotono no tisai phunuknai je oro sabo phai, saboni, sabo tamo kok kwchar, saboni motamot bahai. Chwng obono norokni bwskango chini mangpili ni bisingtwi khwnarinani hwnwi chwng sokpaijak o Baijalbari ni Debbarma bosongni malaimani panda o. Hwnkhe chwng haino hai oro tabuk phaimani nukha chini borom gwnang sir Omordeep Debbarma no, boni uansukmung, boni naharmung o Debbarma bosong malaima panda no twiwi boni bwkhao bo tamo tong chwng khwnai nailaiano. Sir, lamsogo Swrangchati TV channel. Hambai, hambai Swrangchati TV channel. Oh, okay, sir. Hwnkhe sir, oro chwng nugwi mankha puila Debbarma bosongni malaima panda hwnwi. Sapta kaisa swkang to chwng press meet to nukha, hwnkhe baksa to kwbangma no swnglaio. Tabuk khai Debbarma bosong hi nongkhorlaijak kha haida. Agi buino khwnamani Jamatia hoda, koloi hwnkhe somaj bo, chubalai buthuk bo, Tripura Noatia hwnwi khwnamani, hwnkhe tak Debbarma bo bosong nango haida. Debbarma bosong bo hainchi tong bwle hinwi sao. Hwnkhe sir nwng amswk kok swngmani ang sawi thangmani sir nwng khwnai tongkha na? Amswk swngnai rokno nwng tamo sanani muchung? Kok khai hai se chini 19-20 dopha, chini bukung bara dopha, abo jotono jan jani ekdom naithok ebong bolaijaknai jat tongmung chamung tongo ebong khajak tongo, abo swijak. Hingkai chini Debbarma ni le tak bo swijak amtwi kunu kwrwi kho. Hingke aboni bagwi chwng tamo wngkha, chini tongmung chamung rok agi bwtwi tongmani abo achai phuruni simi thwimani jora bahai khe chini chuchu borasong bongni system no follow khai phaikha, aborok jotono pogwi se thangbaikha. Chwng jemon pokha chini next generation khe to teibo se mane orom dego kwlaijak wngnai. Hingkai chwng chini Debbarma bosongni bishes kore tongmung chamung onek kisu tongo. Aborokno teisa revive khainani bagwino chini mo naharmung. Chwng kuno separate community ni against o ya, ba chini mo Debbarma no simi chwng oro Tripura rajyo wngkha phuar tongnai amtwi ya. Kubuni community ni borok rok bo jodi oro ni o kwlai tongkhai chwng bongni help khaina bagwi chwng bwskang agok thangnai. Kintu aboni swkang chwng to thiti wngna nangnai na. Chini songsarno thik khaigra khai se buini songsarni kok sanan bwle. Ani naharmung khe amtwi ta. Okay sir, hwnkhe to omo to khwnai mankha hwnkhe sir, oboni yagulo tei kaisa haino hai sumung phai phiro, jehetu oro tabuk kwbangma to omo political issues bo wng thango, jara ki mane neta kotor kotor, amo ang samaya, neta kotor kotor montri, MLA jesa phano wngkha, otherwise jesa phano wngkha, borok jodi se o je unity kwrak, Tabuk nwng Debbarma bwswk rangno saimaya kho sir. Jara nini Jamatia hoda tongo, Koloi somaj tongo, Chubalai buthup tongo. Hwnkhe je unity kwrak hwnkhe bono no government bo support khaio ba manthai boni achieve tamo omo rokno kisa government rok naharo hwnwi sao. Hwnkhe sir nini uansukmung borok bai naharjaknani da, na naharthung da, mane bahai nini uansukmung? Chini uansukmung to government bai naharjakthun ba kebo bai naharjakthun aboni bagwi ya. Chini khe chwng emon khe tongmung chamung kaham khe thangano, chini system emon kaham wngano, chini system kahamno nasigwi buibo swrwngna nungthun. Chwng kebo walai soklai khainani bagwi ya, kebono phikung, kebono khajani amtwi hinani bagwi ya. Tasara chini mo Debbarma bosong je malaimani panda, abo non politics, non religious. Bo jesa politics phan khai tongthun, jesa religion phan khai tongthun, oro phai mano. Ahai phano chini o jaga jokhon phaiano, chini o platform bo jokhon kok saphaiano, aphuru khe only Debbarma bosongni bagwi simino kok sanai. Chini Debbarma bosong kotor, jotoni bosong kotor. Ahai phano chwng khel khaijakya ni bagwi chini next generation rok, chini tabuk achaisong rok, emon bhabe tongmung chamung abo chini mokol gwdalya. Chwng okra chakra sabo abo bo siniliya, okra chakra no bwdwi khe respect khaina nang abo bo siliya. Bishes kore chini dophani borok rok atwi wng tongbaikha, chini bosongni borok rok atwi wng tongbaikha. Aborokno streamline o twlangnani, aborokno sepengnani, aboni bagwino chini mo o bosong khamung. Chwng khai wngkha religious politics je jagao yak rimaya, chwng kintu a jagao se yak rinai. Politics rok thangkhai tamo hinai, o kisa kam khaina thangkhai, o bo modi party sibla. Hingke wngkha religion bo, bo jodi khaina thangkha khe ekta phasingo, hingke hinjaknai, o bo ba modi sibla, bo ba Hindu sibla, bo ba Christian sibla, bo ba Buddho sibla hinjaknai. Kintu chwng khai amtwi jaga yak riya. Chwng emon jaga yak riwano religion separately a jaga thangmaya, politics separately a jaga thangmaya. Amtwi jaga chwng yak rinai, ebong chini somaj tabuk belai kebel wngwi tongkha. Chini chwrai khwnairok je lama hin tongbaikha, aborokno lama keplengo himrina bagwi tabuk porjonto chini Debbarma bosongni kunu platform se kwrwi kho. Chwng kok thaisa sana je chini sikla chalairokno amtwi kunu jaga se kwrwi. Kaisa NGO bai tei kaisa NGO khapilaiya, kok salaiya. Khoroksa NGO tei khoroksa NGO slai ang se kotor, ang se chikon, amtwi wnglaio. Chini khai abo hoite poritran mannani bagwi chwng o lam romlaikha, ebong chini o jaga Debbarma bosong je tongnai sara Tripura ni jotono phai mano, chwng borokno felicitation rinai khwna, jara chini nangnai soknai, chini bwkhao chini saimanmao je tongmani chwng aborokno puila chwng felicitation rigranai, hwnkhe chini chaya chukya tongmano o samungo, aboni bagwi jotono no swkang barino nakar san paigrao. Joto manjak suya bo tongmano. Joto manjak suya bo tongmano. Chwng jotono wngkha chini kwcharmung sok tunwi maya bo wngnani tongo. Ahai phano abo chini kwcharmung to jotoni bagwino tongnai. Hingke aino separately card maya phano kunu titun maya phano kebo bwkha ta wngthun. Chini bosongni samung se hwnwi bwkha torwi jotono phaijathun, ebong chwng jotono no yachaknani bagwi tiyar o jaga Baijalbari panthoro. Belai kheno hambai sir, chwngno o jora rimani bagwi. Hambai. Khwnai mankha na norok sir ni bukhuk twi ang paithakni bini kogo belai kheno kha nangkha, nangmani tok sai khwna rikha no, phiya ba tei kaisa kok hwnkhe tabuk je chini dopha kulugwi tongmani je chini Tiprasa rok je nesa wngwi kephek manwi bai gwdalwi. Phiya ba a jaga kaisa plus point sir kok sama ang belai kheno hamjakha, je chwngsajak rok, je kwlwkya wngwi a lama no sir Srangjati TV channel no lamsogo, sir nini sinimung tai sir ni sinimung kwrwngwi no. Ani bumung khai Prashanto Debbarma, ang Durga Chaudhary parani. Hingke oro Debbarma bosongni malailaima pandao nainani bagwi bahai prostuti rok wng tong, amoni bagwi ang phai jak. O, sir ni sinimung khai? Ani bumung khe Saben Debbarma, ang Khowai o tongo, posting khe Electric Department o Deputy General Manager. O, hingke sir, swkang sama ba salai siyan. Sir, chwng to prai sapta kaisa rok wngkha na, khwnaima mani agi to buya se khwnaya je Debbarma bosong bo kaisa malaimani panda khlaina po hwnwi. Agi to buini bosong to malaima panda rok rwgo. Hwnkhe phiya ba Debbarma bosongni malaimani panda, as a Debbarma bosong hwnwi bui kebo nukya kho, buji maya kho. Sir, nini uansukmung bahai? Ani uansukmung hwnkhe to i hao puila Debbarma bosong rok malaina nai tongo. Omoni bara tongthotok kok tei wngmaya. Tangwi hwnba chwng i hani jotoni sai kotor bosong. To phano chwng tabuk sak jora i bosongni borokrokno twi malai laiya kho. Hwnkhe chini bosongo chwng nai naikhai chwngno kebo sungkhai nini doptoro khorok bwswk Debbarma tong, abo kebo saimaya. Ang nijebo saimaya ani doptoro khorok bwswk tong. Hwnkhe o malaimani bisingtwi chwng aboni hisab nikas rokbo sai malaiya. Taibo tongo, hwnkhe chwng kwbangma parao, onek para tongo, buini kubun bosong bai kubuljak jaga rokbo tongo, a jagao borok bwtwi jwngjal rogo tong, amorokbo chwng sai mano. Hai tong. Do hambai sir, hwnkhe sir, hwnkhe nono bo sungsio ano, Debbarma bosong to malaimani panda khainai, sir to sani kok sai khna rikha. Aim tamo sir? Chini aim to emon kuno wngkhuya, chwng nukha kwbangma tribal ni bisingo kwbangma title rok jotoni motamoti songothon tongo, kwrwi abo kebo kwrwi, kuno jati phano, kuno title rok phano kwrwi kwrwi. Hwnkhe chwng chonglaikha, chini Debbarma rok bo chapjakya wng tongo kwbangma jagao. Chwng kaisa bai kaisa sinilaiya, kwbangma officer rok tonglaio. Hwnkhe chwng Debbarma bosong khaimani bisingtwi kaisa chini Debbarma jatino twinai chwng future o chwng teibo kaham khe uansuklai mano. Obo hai khana khai kha hwnkhe aboni bagwino chini main uddesho hwnkhe chwng obo thansa khe tongnani. Chwng jehetu Tripura habo jotoni bosong kotor Debbarma bosong, suda abo simiya chwng kubuni jatino twibo chwng tongwi tongo. Hwnkhe chwng kubun jatino dolna thangkhai bo kaisa songothonni kaisa merudondo nango. Main hwnkhe obono chini. Chwng chini Debbarma bosongni kwbangma borokrokno chwng oro nimontron khaikha, bishes khlai thwi thangnairok, emonki je first chief minister romdi chini Dasarath Deb thwi thangkha, bo wng swngchar kwrwikha. Chwng bini bosongno bo, bini bono bo nungkha, chwng felicitation rwnai obo hai khe. Je prothom serial o je top list o tongnai rok, jemon Debbarma ni puila IAS sabo wngkha, sabo puila engineer wngkha, hwnkhe education level o thangwi naidi, naikhe nugo chwng kwbangma chini borok rok high level thang chakri khai tongnai tongo. Chini borok America bo tongo, Australia bo tongo, Singapore bo tongo, kintu borokno chwng sinai kwrwi. Hwnkhe chwng obo khaima bisingtwi hwnkhe chwng jotono sinilai mankha ta. Aboni bagwi se chwng obo khlaio. Khaino tongo chini Tripura ha sakao, chini bishes khai chini wngkorokno, bukung bararokno, hwnkhe chwng teibo kaham khe khaimanani wngthun hwnwi chwng obo khaina bagwi chwng chengsalaikha ta. Kwrak khainani bagwi. Khaina bagwi. Jatigoto amtwi bo chwng thangya, bishes khai chini o jagao kuno dhormoni bo kwrwi, rajnoitik bo kwrwi, chwng totally freedom o tongo o songothon khe. Kok sai khwna rikha, ang le a kokno khwnawi kha sere sere wngkha, belai khe nangmani wngjakha. Tamo wngkha hinde, bo sai thangkha chini bai to, chwng Debbarma bosong songsalaimani kebono bedabed khainaiya, kebono khaknaiya, kebono khibi maya hwnwi a kok, jehetu ulo to tono saimaya, tabuk sak jotoi to borok kok rikha, borok bo chaitok gano hai ma tongo je kok rima narwknani. Hinkhe kok khai obono je Tiprasa to o hani bwsarok, Tiprasa to jotono Tiprasa, tamo Debbarma, tamo Nuatia, tamo Jomatia, phiyaba o Debbarma bosongrok bo naio je borokni kok ni twi se ang sao, Debbarma bosongrok bo naio, thaising bosong borom gwnang kaisa sir bai kok saka, Debbarma bosong naio je Debbarma ni unity no bo kwrak khai tisawi jotono no twi duloi tongoi khom khom khai phunuknani, khom khom khai sinimung manrinani hinwi. Phiyaba thaising sir kaisa saka je jora kwdwngma lai thangmaikha, bobo jora rimaya, bobo job khaio, bobo officer, bobo duty, bobo party o involve, hwnkhe amhai hinwi sao, hwnkhe phiyaba o jora no borok karing laikha, tabuk tini aboni bagwi no o Baijalbari o chengna thangwi tongo borokni je o Debbarma bosongni malaima panda. Hwnkhe phaidi chwng twrwk twrwk jotoni motamot khlaiyanw, Debbarma bosongno twiwi saboni bwkhao bahai chongmung naharjak tong. Manjui tongdi Swrangchati TV channel bai.